20, Yeˍsuˆ leh suh k'ai peuˬ ve yaˇ miˇ ehˉ teˇ g'aˇ. Maˍkuˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 5, ka naˉ 22, 24, 35 te leh 43. Yuˇdaꞈ chaw awˬ hk'aw lo awˬ meh bvuhˬ ve Yaˍiˉluˆ meh ve teˇ g'aˇ cawˬ ve yoˬ. Yawˇ ve yaˇ miˇ naˬ jaˇ ve htaꞈ pa taw, yawˇ Yeˍsuˆ geh k'ai leh, yawˇ ve yaˇ miˇ oˇ ve htaꞈ a ciˉ ga laˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, Yeˍsuˆ yawˇ ve yehˬ hk'aw gaˬ htaˇ, yawˇ ve yaˇ miˇ suh peuˬ ve yoˬ. Oˇ htaˇ Yeˍsuˆ k'oˆ ve, Yaˍiˉluˆ-oˬ, kawˆ tuˬ maˇ loˍ. Yonˍ ve ceh tiˉ te, tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Chaw maˇ maˇ deuˆ ehꞈ shaˇ ehꞈ te leh, hawˬ chehˇ ve htaꞈ Yeˍsuˆ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi hk'e taˇ te chehˇ, tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Peuˬ hk'awꞈ nawˉ, Yaˍiˉluˆ leh yawˇ ve awˬ miˇ ma geh teˇ geh yaˇ miˇ ehˉ oˇ ve geh k'ai ve yoˬ. Oˇ htaˇ, yaˇ miˇ ehˉ oˇ ve laꞈ sheh htaꞈ htawˇ taˍ leh, Yaˇ miˇ-oˬ, tu laˬ loˬ, tehꞈ Yeˍsuˆ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Teˇ cawˬ haˉ yaˇ miˇ ehˉ oˇ ve tu la leh, yaꞈ k'aw juˇ k'ai ve yoˬ. Hk'e te leh, yawˇ htaꞈ caˇ tuˬ teˇ hpaˍ caˍ piˇ ve yoˬ. Suh ve teˇ ceuˬ lehˬ, Saˍtanˍ ve laꞈ caˉ lonˉ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, Yeˍsuˆ lehˬ suh ve oˇ ve htaꞈ g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha lehˬ, venˇbaˆ awˬ hk'oˆ maˇ k'oˆ, suh ve teˇ ceuˬ awˬ hk'oˆ maˇ k'oˆ, kanˇ paˆ cawˬ ve yoˬ. Leuˉ leh neˇ haiˬ Saˍtanˍ aꞈ kehˉ kanˇ paˆ cawˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, yawˇ htaꞈ hk'a yonˍ ve chaw hk'a peu-eˬ lehˬ, suh ve teˇ ceuˬ htaꞈ kawˆ tuˬ maˇ loˍ. Awˬ ha 21, Yeˍsuˆ leh Heˍlaˍsaˆ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ. Maˍkuˆ 7, ka naˉ 24, 30. Teˇ nyi htaˇ, Heˍlaˍsaˆ ma teˇ g'aˇ Yeˍsuˆ geh laˬ leh, Ngaˬ ve yaˇ miˇ awˬ hk'aw lo chehˇ taˍ ve neˇ chaꞈ chiˆ htaꞈ g'aꞈ tawˆ laˇ-oˆ, tehꞈ lawˬ hkawˉ ve yoˬ. Yeˍsuˆ lehˬ, Yuˇdaꞈ chaw hpehꞈ leh, Yuˇdaꞈ chaw htaꞈ ga piˇ tuˬ laˬ taˍ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, yawˇ ve chaw ceuˬ mehˆ g'uˇ suhˍ awˬ nu ve chaw ceuˬ htaꞈ ga piˇ cawˇ laˇ. Yeˍsuˆ lehˬ, Yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ htaꞈ awˉ lawˉ hk'a bvuhˆ g'a caˍ piˇ sheˍ. Yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ ve caˇ tuˬ htaꞈ yuˬ leh, hpuiˇ teˇ hpaˍ htaꞈ caˍ piˇ maˇ cawˇ, tehꞈ yawˇ htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Yaˇ miˇ k'awꞈ k'oˆ ve, Jawˇmawˇ-oˬ, nawˬ k'oˆ ve lehˬ cawˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, hpuiˇ teˇ hpaˍ lehˬ, yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ caˇ sheˆ dawˬ sheˆ taˍ ve htaꞈ hpui lawˇ awˬ hawˉ lo g'awˆ caˇ ve yoˬ, tehꞈ k'awꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Yeˍsuˆ lehˬ, Nawˬ chi hk'e k'oˆ ve pa taw k'oꞈ-e loˬ. Nawˬ ve yaˇ miˇ awˬ hk'aw lo neˇ tawˆ k'ai peuˬ, tehꞈ yawˇ htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Yaˇ miˇ oˇ ve yawˇ aˉ hk'aw lo k'awꞈ gaˬ htaˇ, yawˇ ve yaˇ miˇ ehˉ zuhꞈ hpui hk'aw zuhꞈ taˍ ve htaꞈ kaꞈ, neˇ tawˆ k'ai peuˬ ve htaꞈ kaꞈ, yawˇ g'a mawˬ ve yoˬ.